Thík asé. Mui ekká mor dustó ore razi gorí no som. Dust, tuáñr bábi eggúa hoi hoi táikke, eggúa baár mikká beraite zaibolla. En cíkkilla thaimot, ya ídor beraite no zaidde óile, zaiyum de hoótte. Cíkkal ibá, ya zargói de ibá, ar muúntu lot faiyum de, yían honó biccác nái. Hísabe tuñí yó zaita fori, añár fúañre hotó gom lagitó. Cíkkal ailé cúde hotá híin náki? Ar oinno mikká báfani no aiyé. Cúde girlfriend loi ikká berai goi, ukká gúri goi. Ar na matá háraf kiyá gorí dór? Dust, Umore hoiyé de héndilla. Noóile Kossá Bazar, noóile Zinjila. Gúitto zaa foribó. Ya no gúrile ar gúrim hoótte. Tuñí zikká ikká súbi no kélaiyó. Tuáñre honékkan hoilé ekká tuñí súbi kúalo. Sára bosór hame hame zagói. Ya moka faiyó de cómot ekká gúri aiyó na. Dust, mui honó súbi kúalom de no. Ar súbi kúalot de héen mone no goijjó. Hóranor mazé háli thaim faile gúri goi. Cíkkalor mazé háli thaim faile mokkor girlfriendor fúañti ikká ukká zaiyóre moza mari goi. Tuáñrar zubanor mazé yían fúna za cóp cóme. Hár uggúa fuañijja fuañijjottí bos yían fúnon de. Cíkkal aile bos moza mari goi, gúri goi, fakkai goi, pindik hái goi. Honódin kiyá tuáñrar zubanottú yían no fúnom? Eén cítor mazé babaye gorom bazu loi faijjé né? Eén cítor mazé félla mor maye mor biza háni bodolito de. Aijja hé maye keéngorí zindegi guzarer? Maa bafor ikká de honikkottú kiyál nái. Cúde girlfriendor fúañti moza mari goi kiyál ikká. Maa baf uggúa zendilla gorif óibo óuk, nizor fuaindólla bóli ethéliya hombol aní farouk, yá uggúa fáça kéta aní farouk, mehénnot gorí farouk, yá duk gorí aní farouk, maa bafe añáráre cóñço hále ek fúçi cít no lage dé, héndilla gorí aró añáráre sóoli raikkí. Kintu añára ehónor thaimor mazé kená gorí thiañ aái zaile goi mokkor, bos girlfriend e cúndor hool loi farer né, gorom bazu loi farer né, bos iínor thenconor mazé bizi así. Honíkkottú maa bafor sinta nái, ze maa bafe duniya yíanor mazé ainné. Ar híyan zodi mui homot dóito gile kessú kessú maincé hobo dé, súbi kualot dé. Súbi kualomot dé no. Bondú, bos mui hók hotagán hoito soóm dé. Zeddúr girlfriendor care gorí, zeddúr bondú bandúr care gorí, héddúr nizor maa baforó goríye na. Añára hamaidde kiyólla? Maa bafor cántilla no ni? Hó, maa bafor zikir kiyá honíkkottú nái? Honó uggúa fuaye kiyá aiyóre more e hotagán no hoó, dust, aiyó uggúa Kutufalongor bazar zai, otóba Baluháli bazar zai, uggúa bodda sai, cúndor sai, uggúa mammalla hombol kini aní goi, baballa uggúa jaket kini aní goi. Héndilla hoiyé dé honó fuañijja fuañijja nái. Bos guitto zai, pindik háito zai, Happy New Year banaito zai. Dust, guccá no óiyo. Bos mui hók hotagán hoóm dé, sirif tuñí yó añí yó buzí faribá. Dust hoóde uba ze niki bálagan dahái de, hárafan dahái de, íba dust no. Ar híyanor mazé tuñí añáre súbi dhakó goi, yá ziyán dhakíba dhakó goi. More tuáñttú golot lagilé maf gorí diba bos.